Siwmai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'n heddiw ar 6 ar 20 o'r fus Hydref 2024. Felly unwaith yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau gyda datblygiad o'r app gyda'r enw trhelptx. Mae'r hwn yr app sydd yn gallu derbyn fel mewnbyniad testyn unwaith yn iadau Saesnig, a wedyn ar gyfer y geiriau unwaith yn y testyn i ganfod neu garchu a chrestro o eiriau Cymraeg ar gyfer bob un gar Saesnig am benodwyd neu arwyddwyd gyda'r blaenslais ar terfyn o'r gair Saesnig. Felly, dwi'n wedi datblygu hwn ers fidoedd diwethaf union yn y cyfres ynglyn â'r PHP, yr iaith rhaglennu PHP, felly dwi'n mynd i parhau union yn y cyfres hwn. Felly, tu flaen ohonom ni'n ar y sgrin fan yma, mae gyda ni yr ffeil gyda'r enw changelog.md, ffeil testyn ysgrifennid union yn y ffurfiodaeth sydd yn ei galw markdown, neu nodi i lar, lle dwi'n yn cyfnodi i lar yr rhestr o bethau yw newid union yn yr app fan yma. Felly, dyn wedi cadw hyn ers y dechreuad, ers yr dillangad dydym 1, a wedyn dydym 2, ac dydym 3, na'r ar gyfer dillangad diwethaf neu'r un sydd yn nesaf, dwi'n mynd i ychwanegu yr rhif yma union yn y cornol i'r 1. Felly, pan ydyn ni'n edrych ar yr ffurfiodaeth o'r rhyfeddu o'r dillangad, mae'r hwn yn ei rhannu'r union yn 3 rhan, neu 3 rhanbarth. Yn gyntaf, mae gyda ni rhif mwyaf, neu rhif major yn Saesnig, ac wedyn mae gyda ni rhif lleiaf, neu yn y Saesnig minor, a wedyn mae gyda ni yn trydydd y rhif ar gyfer y clwt, neu union yn y Saesnig rhif ar gyfer y patch. Felly dwi'n mynd i dechrau yr lleiaf fan yma, oherwydd dwi'n meddwl mae'r bwriad neu amcan o'r app hwn neu cymwysiad hwn wedi newid yn ychydig ers yr dillangad olaf. Felly, sut yma'r diben neu'r amcan o'r app hwn wedi newid? Felly, yn syml, dwi'n eisiau i wneud yr app yn fwy cyfleus neu haws ar gyfer yr defnyddwr i'w defnyddiwr. Felly, ar gyfer hyn, yn ytrach na angen y defnyddiwr i mynysodd yr blaenslais ar y terfyniad o'r geiriau Saesnig diwyswyd. Felly, dwi'n mynd i dychwelyd rhestr o'r eiriau Cymraeg ar gyfer pob un gar Saesnig union yn y testyn, heblaw yr rhai sydd mwyaf cyffredinol, fel enghraifft yr banod, yr rhagenwau ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl mae'r newid hwn yn galluogi yr cynhyrchiwr o'r testyn cyffoethol gyda'r geiriau Cymraeg union yno fe yn arbed llawer o'r amser i arbed yr gwaith law o angen i mynysodd yr awdurdod a blaenslais, ac hefyd ar gyfer yr terfynol defnyddwr o'r cynhyrchiad o'r destyn, sef y person sydd yn eisiau i ddysgu y gerfa oddi wrth y rhestru o'r eiriau Cymraeg. Felly, mae'n hwn yn eangu yr amrediad o'r amrywiaeth o'r dysgwyr, enghraifft oddi wrth yr gwastathlun o'r dechreuwr neu'r person ar yr isel radd i'r rhai oddi wrth uwchradd neu oddi wrth yr rhagorol radd ac yn y blaen. Os ydyn nhw'n gallu cerchu y geiriau ar gyfer pob un gwastathlun o'r
medrusrwydd union yn y iaith. Felly, oherwydd mae'r newidiadau ac hefyd yr ymglymadau union yn newidiadau union yn yr cod tarddiad yn ychydig fwy o gymleth. Felly, dwi'n meddwl mae'r dyllangar hwn yn haeddu yr rhif lleiaf ei hun yn ytrach nag i cynyddu oddi wrth rhif lleiaf o'r dyllangar diwethaf, sef rhif diddym. Felly, dyma pam dwi'n meddwl mae'n angen i ni symud i'r rhif lleiaf nesaf, sef y rhif 1. Felly, ar gyfer yr newidiadau hyn, dwi'n mynd i symud yn y lle union yn rhestr o'r bethau i'w wneud, union yn y dylliangad ar gyfer yr diddym, 1, diddym, fel hwn. Felly, ynglyn ar y gyntaf newid sydd yn rhaid i wneud, sef yr lluosogrydd o'r llinellau gwag dwbl. Felly, mae'n angenrhaid i'r rhain i fod yn yr single llinell gwag. Felly, os ydych chi'n edrych ar dudalen web, mae'n beth yn digwydd yw, enghraifft pan ydych chi'n edrych ar blwch ar o'ch chwyth, ydych nawr ar y foment ar y gwelod o'r destun. Os dwi'n pwysau lawr bysach ar gyfer y saith i lawr, does dim byd yn newid oherwydd ydyn ar y llinell olaf, ond nawr pan dwi'n bwyso ar y botwm i darostong fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni yr llinellau gwag ychwanegol islawr fel hwn. Felly, y cam nesaf yw i atal gwach hwn yn digwydd. Felly nawr, ar y llinell 221, dwi'n wedi mynynsod y llinell newydd, lle rydyn nhw'n defnyddio y ffwrthiant trim neu tocio i tocio yr awdnodau gwag fel yr llinell newydd neu'r gofodnod neu tab nod oddi wrth yr llunyn ar gyfer alfmyniad cyn ei ysgrifennu union yn y ffeil destun fan yma ar y llinell 222. Felly nawr, os dwi'n yn equip y ffeil, ac wedyn os dwi'n yn debru dudalen wefan trwy pwyso ar F5, ac wedyn nawr, os ydyn yn morio lawr i'r gwelod o'r destun fan yma, felly does dim unrhyw linell newydd islawr yr llunyn ar y gwelod, neu llinell ar y gwelod. Nawr, os dwi'n pwyso ar y botwm i darostong fel hwn, felly dyma'r alfyniad, ond nawr, os ydyn nhw'n gweld mewn i'r blwch destun, felly ydyn nhw'n dal mewn yn y llinell olaf pan ydyn nhw'n symud i'r llinell olaf fan yna. Felly, does dim unrhyw llinell gwag yn isod. Felly, mae'n debyg mae'r newid neu'r gwach i ysgoi y llinellau gwag neu i beidio ychwanegu y llinellau gwag wedi ei gyflawnwyd. Felly, dwi'n gallu mynynsod yr lythren A fan yma i adwocau mae'r hwn wedi ei gyflawnwyd. Ac wedyn, oherwydd dwi'n eisiau i adael yr cymhlethaf newidiau i'r olaf, felly dwi'n mynd i datrys yr eitem fan yma nesaf, sef i mewnysod yr arwythnod yr gwag le cyn ac ar ôl yr dyfynodau agor acau. Felly, beth yn digwydd yw, dwi'n yn canfod gyda'r testun, neu testunau union yn Saesnig, yn ytrach na defnyddio yr dyfynodau single a dwbl cyffredinol, lle mae'r agornod yr un fel yr cae nod. Yn rhywrai o'r testunau hyn, maen nhw'n defnyddio yr agornod sydd yn arbennig, sydd yn gwahanol i'r cae nod. Enghraifft, os ydyn nhw'n edrych ar enghraifft union yn y testun fan yma, lle maen nhw'n dweud
you're a member filmer, felly os ydyn ni'n edrych ar double dyfynod fel yma, mae'n hwn yr double dyfynod gyda'r ar gyfer yr agor dyfnod sydd gyda'r pwynt I mewn yn adnod ar y gwelod fan yma. Ond nawr, os ydyn ni'n edrych ar yr cae dyfynod, felly mae'r y pwynt neu y cyll neu y cwrdd o'r cae dyfynod ar y brig gyda'r cynffon ar y gwelod. Felly dyna'r gwahaniaeth. Felly yma'r ddau dyfynod hyn, dyfynod gwahanol, ac ar y foment maen nhw'n gollwng allan o'r swynchwiriad ar gyfer y nodau hyn I mynynsod yr arthnod y gwagle tu flaen neu tu ôl i'r arthnod fel y gollom ni'n gerchu neu canfod y geiriau Saesnig yn cymwys, sef heblaw yr arthnodau eraill gyda dim ond llythrennau o'r egwyddor. Felly I datrys hyn ar yr llinell 161 ac hefyd yr llinell 162, dwi'n wedi mynynsod yr arthnodau hyn I mewn yn yr patrwm ar gyfer yr myniagadau rheolaidd, sef fan yma'r pan ydyn yn mewnysod gwaclau tu flaen i'r arthnod, neu tu flaen i'r gair Saesnig, ydyn wedyn yn gwneud hynny pan mae'r hwn yn ei blaen leolyd neu rhag leolyd gyda'r agor single neu double dyfynod, ac wedyn pan yma'r ar y llinell 162 yma'r blaenslaeth yn ei dilyn gyda'r cae single neu double dyfynod, wedyn ydyn yn mynynsod y gwaglau rhwng y ddau ohonynt, sef yr blaenslaeth ac hefyd y cae dyfynod. Felly, mae angen rhaid I rhywbeth mae'r gwrthyddiad hwn yn digwydd yn unig os mae'r blaenslaeth yn bodoli I mewn yn yr gair Saesnig, sef I fewnysod yr arthnod y gwaglau rhwng y blaenslaeth a'r cae dyfynod. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r destun ac fan yma'r enghraifft, os ydyn nawr yn mewnysod y blaenslaeth ar y terfyniad o'r gair Saesnig poetry fel hwn, ac wedyn gyntaf os ydyn yn defnydd dudalen, ac nawr os ydyn yn mewnysod y blaenslaeth ar y terfyniad o'r gair poetry, ac wedyn pwyso ar y botwm I darystwng. Felly nawr os ydyn yn torri I lawr ar y dudalen ar gyfer y testun albenwyd fan yma. Felly ydyn gallu gweld mae'r gwaglau nawr yn bodoli rhwng yr gair Saesnig ac hefyd yr agor single dyfynod gwahanreddol yn ytrach na'r agor single dyfynod cyffredinol. Ac hefyd mae gyda ni y gwaglau rhwng y gair hefyd ar yr cae single dyfynod gwahanreddol hefyd. Felly dwi'n meddwl yr nawr wedi gyflawni yr ail erfyniad, sef I mewnysod yr gwaglau neu gofod nodau cyn ac ar ôl yr gwahanreddol single a double dyfynodiau fel hwn, ac wedyn ydyn gallu arthgau hwn trwy'r mewnbynnu lythren B, ac wedyn ydyn gallu symud i'r erfyniad nesaf, sef I achwilio yn ytrach nac I achwilio ar geiriau Saesnig gyda'r blaenslaeth I achwilio ar gyfer pob gair Saesnig heb lawr y rhain sydd yn cyffredinol
fel yr banodau ac hefyd y rhagennau ac hefyd wedyn yr yn gallu symud ymlaen i'r olaf erfyniad, sef yr yn gallu arddecau y rhain yr yn eisiau i dewis o rhestr trwy defnyddiad neu mewn osodiad o'r oldig neu unwaith yn y Saesneg backtick, unwaith yn y Cymraeg yr oldig. Felly ar gyfer yr nediad neu'r anwybyddiad o'r geiriau sydd yn gyffredinol, dyn wedi creu yr gwahanol fan yma gyda'r enw'r o tanllell ac wedyn unwaith yn y prif ddyllenau skip words ac wedyn tanllell ac mae'r cymwylliad o'r gwahanol hyn yn cynnwys yr geiriau fwyaf cyffredinol i mewn yn yr iaith Saesneg ac wedyn mae'r rhain yn cael ei gyhanwyd gyda'r arthnod a'r pibell nod. Felly mae'r pibell yn rhanbarth o'r mynegiadau rheolaidd lle mae hwn yn arddecau diwylliad rhwng yr geiriau neu diwylliad rhwng lluniau. Felly nawr os ydyn nhw'n symud i'r newid perthnosol nesaf, felly fan yma'r ystafell o blaen oedd pan ydyn yn dolenni trwy'r pob un gair unwaith yn y brawddeg neu llinell ydyn yn synhwyro ar gyfer yr terfyniad gyda'r y blaen slais. Nawr dyn wedi swybu mas hynny ac nawr dyn wedi creu yr ffwythiant newydd gyda'r enw skip word neu neidio drosodd yr gair. Felly ydyn yn heblyw pasio i mewn yr gair Saesneg ac wedyn os nad ydy'r gair hwn ei dylen ai nedio neu ai anybyddu, felly ydyn nhw'n gallu cerchu y geir Cymraeg ar gyfer hwn. Felly nawr os ydyn edrych ar y ffwythiant i mewn ar gyfer skip words fel hwn, felly beth yn digwydd yw ydyn dim ond yn synhwyro ar gyfer gymariad o'r patrwm oddi wrth yr gwastadolyn skip words yn y prif ddyllenau i mewn yn y gair Saesneg sef parametr N-word fan yma ydyn yn pasio mewn parametr N-word, felly ydyn yn defnyddio preg match neu cydgymaru neu a prawfholi i prawfholi ar gyfer y cydgymariad o'r patrwm i mewn yn gair Saesneg a ydy gair Saesneg yn bodoli i mewn yn y patrwm hwn i mewn yn y skip words ac fel grybellwyd o'r blaen ydyn yn defnyddio yr pibell nod fan yma i weithio fel yr diwysiadau neu yr amgennod ar gyfer rhestr o'r geiriau. Felly os enghraifft os mae'r gair Saesneg a gair fel this neu the wedyn ydyn yn dychwelyd i'r diffiniad o'r gwasadolyn fan yma ar y brig ar y llinell saith ac wedyn mae'r pob un o'r pibell nodiau hwn fan yma yn arddecau y diwylliad. Felly ydy'r gair Saesneg the fan yma neu this fan yma. Wel, un o'r rhain yw yr ystyr o'r pibell nod fan yma. Ac wedyn, ar ôl hynny, ydyn yn gallu pasio y gair Saesneg i mewn yn y ffwythiant i gerchu y geiriau Cymraeg fel arfer fel o'r blaen. Os nad ydy oherwydd ydyn yn defnyddio y bychnod tu flaen o'r ffwythiant fan yma ar y llinell 173, os nad ydy'r gair Saesneg hwn i mewn yn y rhestr o erau yw skip neu neidio drosodd, felly ydyn gallu parhau i gerchu y geiriau Cymraeg ar gyfer yr hwn.
Felly nawr os yn achub y ffeil ac dychwelyd i'r dudalen wefan ac nawr os rydyn yn llawn debri trwy bwyso ar y botwm F5 unwaith eto fel hwn ac wedyn os rydyn nawr yn bwyso ar y botwm i ymdorostwng felly nawr oherwydd mae'n cymryd ychydig mwy o amser oherwydd mae'r llawer mwy o'r eiriau Saesnig yn ytrach nag ddim ond i gyfarweithio ar yr geiriau arnodwyd neu'r ambenodwyd gyda'r arnod a blaenslaes ar y terfynod o'r gair dewiswyd nawr rydyn yn dewis bob un gair heblaw y rhain wedi ei mewn ysodwyd i mewn yn gwasadolyn skip words felly dwi'n meddwl fel mae'n amlwg mae'r hwn yn cymryd llawer mwy o amser nag o'r blaen. Nawr dyn nhw wedi pwyso ar y botwm i ymdorostwng aniwaith o weithiau ond nag ydym ni'n wedi derbyn yr ymateb oddi wrth yr gwenydd felly nawr os ydyn yn gwneud hyn unwaith eto fel hwn os ydyn yn edrych ar yr arblaniad oddi wrth yr gwenydd felly beth yn digwydd yw mae gyda ni y neges sydd yn dweud mae'r yfyniad neu'r postio wedi ei derbynwyd neu accepted gyda'r gwenydd felly nawr ydyn yn aros ar gyfer yr gwenydd i cyfarweithio y data ac wedyn yw dychwelyd y data fel yr ymateb ond os ydyn yn edrych yn uchod neu nawr mae gyda ni y neges arall sydd yn dweud mae'r mwyafrif neu mae'r mwyaf o'r amser i cyfarweithio o'r 30 eiliad wedi yn ei ormodwyd felly pan mae gyda ni yr amser mor hir felly mae'r gwenydd yn cael yr postio neu'r adfaniad ac felly does dim unrhyw ymateb pan mae'r hwn yn digwydd felly mae'r hwn yn ymddangos fel rhyw fath o'r cyfyngiad union yn fath o'r technoleg fan yma os ydyn ni eisiau i ddefnyddio y technoleg o'r nawddwr neu client ac hefyd y gwenydd neu'r server i danfon y data ar gyfer ei cyfarweithio neu prosesu ac wedyn i achros ar gyfer gwenydd i cyfreithio ar y data ac os yma'r cyfarwaith yn cymryd gormod o amser felly mae gyda ni y sefyllfa lle mae'n ydyn yn canfod yr amseru mas neu'r gormodi o'r amser penodwyd ar gyfer yr cyfarwaith felly oherwydd hyn dwi'n nawr yn y sefyllfa lle dwi'n yn dechrau i meddwl am yr datrysiadau amgenion efallai i ddefnyddio technoleg amgenion yn ytrach nag i ddefnyddio yr strwythur neu'r pensarnaeth o'r nawddwr ac hefyd yr gwenydd efallai i meddwl ynglyn â'r technoleg sydd yn gwahanol ac felly trwy hynny i efallai meddwl am yr iaith neu ieithoedd rhaglennu amgenion felly oherwydd dyma'r cyfyngdrar o defnyddio yr pensaerniaeth o'r nawddwr a'r gwenydd ac felly oherwydd mae'r iaith o glenni PHP yn hollol seiliedig ar y foment gyda'r diwylliadau ar gael gyda'r iaith rhaglenni PHP felly mae'r hwn yn cyflwyno eu hunain fel fath o'r cyfyngdra union yn diwylliadau ar gael gyda'r iaith o glenni hon. Ond ar y foment, dwi'n mynd i rhoi y cyfyngdrar ar y un ochr ac dwi'n mynd i barhau i datrys yr gwall sydd yn uniongyrchol tiflaen ohonom ni. Felly, oherwydd mae'r testyn fan yma yn rhy fawr, felly dwi'n gallu delay
brawddegau chwirach ar ôl y gyntaf brawddeg fel hwn, ac wedyn i'w ail ymdarostol fel hwn. Na'r ymddangos mae angen ni i aros am ychydig o eiliadau. Fel hwn, ac i aros ar gyfer yr ymateb oedd wrth y gweinydd. Ar y moment, maen dweud maen wedi derbyn data ac maen yn y cyfarwaith o'i cyfarweithio ac wedyn i'w ymateb. Felly nawr gyda ni, mae gyda ni yr un neges gwell fawr o blaen. Felly nawr os dwi'n yn lleihau y brawddeg hyd yn oed yn fwy, fel hwn, ac wedyn unwaith eto i ymgeisio y trydydd waith. Nawr mae angen ni dim ond i aros ar gyfer yr ymateb o ddodd y gwenydd sydd ar y cyfrifiadau lleol. Felly fe fyddai hwn yn cymryd mwy amser os mae ar yr rhyngrwyd er enghraifft. Nawr mae gyda ni yr un neges gwell. Felly nawr, dyn wedi gwneud ychydig mwy o'r gwellad i mewn yn y cod taddiad. Er enghraifft, dwi'n wedi trwsio neu datrys yr wallau neu'r yn effeithlonrwydd i mewn yn yr rhesymeg os nhw'n yn defnyddio i cyfarweithio y data, ac dwi'n meddwl roedd hynny yn achosi yr arafiad ac hefyd yr rheswm pam roedd yr gweinydd yn amseru mas, ond fel ydych chi'n gweld, pan dwi'n yn rhedeg yr dudalen unwaith eto, mae gyda ni yn dal gyda ni yr un neges gwell fel o blaen, sef yr nawr yn cael ein amseru mas ar ôl 30 eiliad. Felly mae'r hyn yn digwydd pan dwi'n yn ymdarostong hyd at 4 o paragraff. Os dwi'n yn dim ond yn ymdarostong yr un paragraff fel hwn, felly dwi'n meddwl ar ôl yr newidiadau diweddaf, fe fydd hyn i fod yn llwyddannus gobeithiol. Ond nid ydy'r sefyllfa ar y foment yn delweddol, ac dwi'n meddwl mae hwn oherwydd yr pensaernaidd o'r datrysiad fan yma. Fel ydych chi'n gweld, rydyn nhw wedi derbyn yr ymateb oddi wrth y gwenydd. Nawr mae gyda ni, pan rydyn yn rhedeg gyda dim ond yr un paragraff, mae gyda ni yr testyn cyfoethog, dachweliad oddi wrth y gwenydd. Felly, fan yma, pan rydyn defnyddio neu ymdarostong dim ond yr un paragraff, mae'r gwmwynsiad hwn yn gweithio heb unrhyw trafferth, ond pan rydyn yn ymdarostong mwy nac hynny, felly dyna pam rydyn yn ymprofi neu profiadoli yr gwall gyda'r amseru mas. Felly, dwi'n meddwl gyda'r cyfrifiadur hwn fan yma, y cyfrifiadur lleol, felly mae'r cyflymder yn cymharol yn araf. Mae gyda ni, gyda'r cyfrifiadur hwn, dim ond yr 8 GB o'r RAM, ac yn arferol, dwi'n meddwl pan ydyn eisiau i rhedeg yr app ysgrifennu yn y iaith PHP, mae'r 8 GB yn fwy nac digonol. Ond yn y sefyllfa hon, lle rydyn yn eisiau i dolenni trwy'r gerfa sydd yn cynnwys, dwi'n meddwl, hyd at can i dweud os rydyn yn gallu dechrau y terfynall arall, ac wedyn os dwi'n yn gallu enghraifft rhedeg y gorchymyn UX, neu yn y Saesnig word count, na mynd L, ac efo'r nifer o'r llinellau i mewn yn y ffail. Felly pan ydyn gwneud hynny ar gyfer yr ffel ac dechrau gyda'r
gair vocab neu gerfa. Felly, gyda'r prif erfa, hwn fan yma'r rydyn ni'n defnyddio ar gyfer yr app hwn, mae gyda ni 56 o filoedd o'r mewnodiadau i mewn yn yr erfa hwn. Felly mae'r erfa hwn yn weddol enfawr yn ei faint. Felly, pan rydyn yn angen i dolenni trwy'r pob un o'r mewnodiadau i mewn yn yr erfa hwn trwy'r defnyddio yr iaith PHP. Felly, dyma pam dwi'n meddwl rydyn yn profiadoli yr arafiad fan yma. A wedyn, os rydyn yn enghraifft yn amdanostwng y maint o data sydd yn fwy nag un paragraff, dyna'r pryd pan rydyn yn profiadoli yr anhawsterau gyda'r arafder o'r cyfrwaith o'r data oherwydd yr enfawr faint o'r ffail ar gyfer yr erfa. Felly, mae gyda ni yr cyfrifiaduron eraill, lle mae gyda ni yr adnodau sydd yn mwy gyda enghraifft 1 gyda'r 16 o gigabyteau ac un arall gyda'r 32 o gigabyteau i mewn yn cof. Ond dwi ddim yn meddwl i defnyddio y cyfrifiadur arall yr datrysiad sydd yn delfrydol i mi. Dwi'n yn hoff iawn i rhaglennu ar yr cyfrifiadur neu periant sydd gyda fe yr iselder o adnoddau. Dwi'n meddwl mae'r pensyrnaeth o defnyddio yr nawddwr ac hefyd yr gwenydd nid yn addas ar gyfer yr erfaniad hwn neu'r achos o'r defnyddiad hwn. Yn wreiddiol, fy syniad oedd i datblygu rhywbeth sydd yn cyflym lle ydych chi'n gallu defnyddio y gwenydd i gyfrweithio ar y data ac i dychwelyd rhyw fath o'r ymateb yn gyflym. Felly, os ydych yn llafaru ynglyn ar data sydd yn cael ei postio a sydd yn cael ei derbyn fel yr ymateb dychwelwyd, os ydy'r maint o'r data yn weddol isel. Felly, dwi'n meddwl yma'r pensyrnaeth o'r nawddwr ac hefyd y gwenydd yn gywir ac yn addas. Ond, yn y sefyllfa hon, yn yr achos defnyddiad hwn, pan ydyn eisiau i danfon helaethrwydd neu'r faint aruthrol o data unwaith yn y destun fel yn enghraifft hwn unwaith yn y ffyrdd o'r stori neu chwedl fer, ac wedyn i derbyn yr holl ffail yn ôl gyda pob un air yn Saesnig gyda rhestr o hyd at llawer o'r eiriau Gymraeg. Felly dwi'n meddwl mae'r holl pensyrnaeth o'r nawddwr a gwenydd yn hollol anweddus. Felly, os mae gyda ni fan yma'r cyfrifiadur gyda hyd at enghraifft 16 o gigabyteau, felly dwi'n meddwl ar yna'n gallu ysgoi yr un neges gwell gyda'r amser i mas dros yr 30 eiliad. Ond os ydyn yn gwneud hyn ar yr rhyngrwyd yn go iawn, pan ydyn yn danfon data y testyn oddi wrth poriwr hyd at rhyw fath o gwenydd i mewn yn y rhyngrwyd ac wedyn i derbyn data yn ôl. Felly, os ydyn mynd i barhau i wneud hynny yn yr amser hir, felly fe fyddai hynny yn cynyddu aruthrol o'r maint yn yr amdrin o data trwy'r y gwenydd ar-lein, ac fe fyddai hynny yn costio hefyd ar gyfer yr gwesteio o'r gofod lle ar y rhyngrwyd ar yr gofod wefan. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n yn gwynebu yr dewisiad
i parhau i datblygu yr app hwn a cymwysiad hwn i mewn yn y pensaernaidd o'r nawdd gweinydd, neu i dewis rhyw fath o'r pensaernaidd arall, enghraifft yn ytrach nag i defnyddio postio ac hefyd yr derbyn o dychweliad o'r ymateb o ddiwrth y gweinydd, ydyn yn gollwng y holl personaeth hwn, ac wedyn i defnyddio rhyw fath o'r pensaernaidd lle ydyn yn rhedeg yr holl peth fel cymwysiad lleol o'r periant lleol. Felly, os ydyn eisiau i rhedeg y cymwysiad hwn, yr app hwn, ar yr cyfrifiadur, ydyn yn ei rhedeg fel yr cymwysiad lleol ar yr cyfrifiadur ar y Windows, os ydyn eisiau i defnyddio fe i mewn ar y llwyfan o'r Android. Enghraifft, os dwi'n eisiau i defnyddio yr un cymwysiad ar Android ar fy ffôn symudol, felly mae'n angenrhaid i mi yn y sefyllfa hon i cyfbyntyru yr un cymwysiad, yr un app ar gyfer yr llwyfan Android. Oherwydd y chreswm pam dwysais i defnyddio yr pensaernaidd hwn o'r nawdd gweinydd oedd oherwydd gyda'r lliwsog llwyfan yn y dyddiau hyn, gyda'r aml fath neu aml llwyfan ac hefyd yr aml gefndir wythrdedd, ydyn yn defnyddio holl amser un foment ydyn ar y cyfrifiadur yn defnyddio Windows, ac wedyn foment arall ydyn ar yr ffôn symudol yn defnyddio Android. A foment arall ydyn ar Linux yn defnyddio rhyw fath o'r cymwysiad sydd yn ei dablygwyd i mewn yn yr cefndir wythrdedd o Linux. Felly, yr syniad wreiddiol o defnyddio PHP oedd ydyn gallu enghraifft rhedeg y poriwr yn pob un o'r cefndir wythrdedd hyn, sef ar yr Android, ydyn gallu rhedeg y poriwr ar Windows hefyd, ar Linux hefyd, ac wedyn ydyn gallu pwyntio neu cyferio yr tudalen ar y poriwr i'r safle neu tudalen ar yr rhyngryd lle ydyn yn rhedeg y PHP, ond gyda'r fath o'r achos defnyddio hwn lle ydyn eisiau i danfon faint sylweddol o'r data i'r gweinydd ac oddi wrth y gweinydd. Felly, yn y sefyllfa hon, dwi'n meddwl mae'r pensaernaidd o'r nawdd gweinydd yn anweddus. Felly, ynglyn â'r dewisiad i barhau gyda'r pensaernaidd o'r gweinydd nawddwr, felly dwi'n mynd yr ateb yw i fod yn nag ydi. Dwi'n meddwl, os dwi'n mynd i barhau i mewn yn yr un pensaernaidd, fyddwn ni'n dim ond yn cynyddu trafferthion yn y dyfodol, oherwydd mae'r pensaernaidd yn anaddas neu anweddus ar gyfer yr achos defnyddio hwn lle ydyn yn holl amser yn danfon ac yn derbyn, yn danfon ac yn derbyn maint aruthrol o data yn y ffyrdd o destun. Felly, os ydyn mynd i ollwng pensaernaidd hwn o'r gweinydd nawddwr, beth ydy'r dewisiadau eraill? Felly, dewisiad arall yw i datblygu y cymwysiad neu'r app sydd yn rhedeg yn lleol. Felly, wedi penderfynu hwn, felly beth ydy'r cam neu camau nesaf? Felly, y cam nesaf yw i dewis pa iaith rhaglennu i rhaglennu yno fe ar gyfer y app lleol hwn. Felly, ynglyn â'r PHP, os ydyn eisiau i datblygu rhyw fath o'r app lleol gyda'r iaith rhaglennu PHP, dwi'n meddwl mae'r hynny nid yn
yn alliadwy. Felly, dwi'n meddwl mae'n impossible I wneud hynny, I datblygu rhyw fath o app I mewn yn y iaith rhaglennu PHP, ond os ydyn ni eisiau datblygu rhyw fath o app I mewn yn y iaith rhaglennu PHP sydd yn rhedeg ar pob un o'r llwyfannau, fel I rhedeg yn lleol ar Android, ac hefyd ar Windows, ac hefyd ar Linux, ac efallai hefyd ar Mac OS. Felly, dwi'n meddwl nad ydy'r hynny yn anposib, ond dwi'n meddwl mae'r hynny yn penderfynol yn anodd I wneud, oherwydd nid ydy'r technoleg ar gael. Ar wefan hon, yn yr amser, oherwydd mae'r technoleg y holl amser yn gwellau ac yn cynyddu. Ac yn y flynyddoedd diweddaraf, mae gyda ni dewisiadau sydd wedi codi ar gyfer yr datblygiad o'r gweithredau union yn yr aml neu lluosog llwyfannau, yn enwedig union yn y ieithoedd fel Python ac hefyd Golang. Ond yn anffodus, union yn y sefyllfa o PHP, nid ydy'r technoleg yn cyfartal i'r ieithoedd eraill wedi codi neu presynoli, enghraifft ar y foment. Does dim offeren neu taclen rydyn yn gallu defnyddio union yn iaith PHP I cyfyntaru rhyw fath o'r app lleol ar gyfer yr Android. Felly, os ydyn yn eisiau I datblygu rhyw fath o app lleol yn defnyddio y PHP ac wedyn I defnyddio hynny ar yr ffôn symudol, nid ydy hynny ar y foment yn posib, heblaw defnyddio rhyw fath o'r app I rhedeg rhyw fath o'r gwenydd lleol ar yr ffôn symudol, ac wedyn I rhedeg y cod tarddiad y PHP union yn yr gwenydd lleol ar y Android app fan yna. Ond mae'r hwn datrysiad nad yn delfrydol, oherwydd mae'n weddol cymleth I wneud, ac os ydyn ni eisiau i'w rhedeg yn rheolaidd, felly mae'r niferau o camau sydd yn weddol hir a chymleth I ysodi I fyny pob tro. Felly, os nad ydy'r iaith PHP un sydd yn cyfleus ar ein cyfer ni, ac efo y datblygiad o'r app lleol sydd yn lluosog llwyfan nôl, sef mae'n gallu rhedeg yn Android ac hefyd ar Windows ac hefyd ar Linux ac hefyd ar Mac OS ac hefyd ar iOS ac yn y blaen. Beth ydy'r dewisiadau eraill? Wel, union yn fy sefyllfa I, gyda'r fy sipyn o sgiliau, felly dwi'n gallu datblygu app lleol yn gyntaf gyda'r iaith rhaglennu Golang ac yn ail gyda'r iaith rhaglennu Python. Felly, wedyn, mae'r gofyn yn codi o'r dau ohonynt pa un yw'r gorau. Felly, os ydyn yn ystyru hyn ar yr agwedd o'r cyflymder, mae'r iaith Golang iaith sydd yn hynod fwy diweddar na'r iaith rhaglennu Python, ac hefyd mae'n hynod fwy cyflym na'r Python. Os ydyn wynebu yr un sefyllfa gyda'r cyfarweithio o'r maint enfawr o destun o data o eriau ac holl amser I ymedrych ar y geiriau union yn yr erfa sydd gyda fe mwy nag 56
o filoedd o eriau, o llinellau. Fe byddai golang yn hynod fwy cyflymach ac fwy effeithiolach. Felly, ar gyfer y rheswm hwn, ar y foment, dwi'n yn tueddu i ffafrennu golang ar y agwedd o'r cyflymder ac hefyd effeithlonrwydd o'r cyfrweithio, oherwydd y mae'r golang yn cyflymderu i'r deiolyn yn ytrach gyda'r Python. Mae'r hynny yn dal yn iaith sydd yn cael ei dehonglwyd gyda'r dehonglwr sydd yn sylweddol fwy araf na'r AP wedi cyflymderwyd i'r deiolyn. Ond wedi dweud hynny, dwi'n hoff iawn o'r iaith rhaglennu Python, ac nid ydy'r cyflymder o cyfrwaith hynod o'r brig o'r fy blaenoriaethau ac efo y defnyddiad o'r app hwn neu'r achos defnyddio o'r app hwn. Os dwi'n gallu maestoli fy sgil union yn ysgrifennu union yn y iaith rhaglennu Python, felly mae'r hynny yn agor y drysau i'r meysydd eraill union yn yr llyfrgelloedd sydd ar gael, union yn y maes o enghraifft yr fideo ac hefyd sain ac hefyd deallusrwydd celfydd dydig. Ac hefyd, os ydyn ni eisiau i cynhyrchu neu i gyflymderu deiolyn ar gyfer yr lliwsogrwydd o llwyfannau, sef ar yr Android ac hefyd ar y Windows ac hefyd ar y Linux ac hefyd ar y Mac OS enghraifft. Mae'r hynny yn weddol hawdd i'w wneud ar Python gyda'r PyInstaller ac hefyd os ydyn eisiau i gyflymderu yr APK neu yr AAB, sef deiolyn ar gyfer Android. Felly rydyn gallu gwneud hynny trwy Buildozer sydd yn gwneud y holl cyfrwaith yn hawdd gyda'r Python. Ond yn ytrach, os ydyn eisiau i cyflymderu ar gyfer Android gyda'r golang, os ydyn eisiau i datblygu rhyw fath o app gyda'r rhongwyneb defnyddwr, felly rydyn gallu defnyddio llyfrgell gyda'r enw fine, F-E-N-E, neu yn y Saesnig F-Y-N-E, fine. Ond mae'r cyfrwaith yn weddol cymhleth, felly dwi'n meddwl dyn wedi creu fideo ar y sianel hwn, ar y ffrydlau hwn, yn arddangos sut rydyn gallu gwneud hyn, ond mae'r cyfrwaith yn weddol cymhleth. Ac os rydyn parhau i wneud hynny ar sail sydd yn rheolaidd, felly dwi'n meddwl y byddai hynny yn ymglymu ambell o ymdrech. Felly, ar ôl yr rhesymau grybellwyd, dwi'n meddwl efallai y byddai well i mi efallai i ffafrennu Python oherwydd yr cyfleoedd sydd ar gael gyda'r cyfle i arbenigo union yn yr iaith hon, ac wedyn i derbyn y cyfle i defnyddio yr un iaith union yn yr meysydd eraill ac i agor y drysau union i'r meysydd hynny. Felly, nawr pan ydyn yn dychwelyd i'r app cyfredol ysgrifennu union yn y iaith PHP, mae'r gofyn yn aros beth i wneud nawr. Felly, dwi'n meddwl mae'r newidiad ac hefyd yr datrysiad dwi'n wedi gwneud heddiw union yn yr codtadiad hwn yn defnyddiol, oherwydd os ydyn eisiau i dychwelyd i'r PHP, efallai os ydyn eisiau i defnyddio yr un
sail o'r cortaddiad I datblygu oddi wrth beth mae gyda ni ar y foment rhyw fath o app sydd yn defnyddio llai o'r trosglwyddiad o data yn ytrach nag I danfon maint aruthrol o data pob tro rydyn yn eisiau I gwneud y postio oddi wrth botwm yr ymdorstwng i'r gwenydd ac wedyn I derbyn yn ôl yr maint aruthrol o data hefyd os rydyn eisiau efallai I gyfyngu hefyd y maint hynny I mewn yn y danfoniad ac wedyn I troi yr app hwn I rhywbeth sydd yn fwy addas ar gyfer yr gweithrediadu ar y rhongryd gyda'r defnyddio'r trwy rhyw fath o'r rhongwyneb gyda'r defnyddio felly rydyn gallu gwneud hynny felly ar gyfer hyn mae'n angenrhaid I ni I achub yr newidiadau diweddaraf felly mae'n angenrhaid I ni ar gyfer y cam nesaf yw wneud hyn ar y cadwrfa leol a wedyn yw uwchlwytho newidiadau diweddaraf i'r cadwrfa ar y rhongryd ar-lein sef GitHub felly nawr mae'n angen I atal gwenydd leol trwy ddim ond pwyso ar yr botwm Control X neu Rheol X fel hwn ac wedyn I gau y terfynach trwy'r mewnbynnu yr gorchymyn I exit neu amodal ac wedyn mae angen I ni I amodal oddi wrth y cortaddiad fel hwn ac wedyn mae angen I ni I dacluso y gymwysiad union yn pregell cyfredol fel yma sef I symud neu I dileu y ffeilau mewnbynyadigol ac hefyd y ffeilau allbyniadig fel hwn ac hefyd yr ffeil ar gyfer dadbrofodi fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm yw dileu nhw nawr fe gyda ni dim ond y ffeiliau sydd yn graidd ar gyfer y trwyddagaeth sef mae gyda ni yr ffeil PHP trhelptx.php fan yma ac wedyn yr ffeiliau ar gyfer y gwybodaeth ynglyn ar changelog readme license ac wedyn mae gyda ni erfar prif fan yma felly I ychwanegu newidiadau diweddaf I mewn yn yr cadwrfa leol fel arfer mae'n angen I ni I mewnbynnu ac gorchymyn git ac wedyn add ac wedyn dot fel hwn a dyna ni ac wedyn I amrymio yr newidiadau diweddaf sef I achub y newidiadau diweddaf mae angen I rhedeg y gorchymyn git ac wedyn commit ac wedyn namin M ar gyfer yr sylweb felly ar gyfer hyn rydyn gallu ddiwedaru yr ffeil ar gyfer yr gofnodiad o newidiadau sef y changelog MD fan yma felly ar gyfer y dyllyngdiad dyn wedi crybwch o blaen ynglyn ar cynyddiad oddi wrth yr gwerth o dyddym I y gwerth 1, y rhif 1 ar gyfer y rhif lleiaf felly mae gyda ni 3 rhanbarth I mewn yn y rhif o dillyngiad yn gyntaf yr rhif mwyaf ar gyfer yr newidiadau mwyaf ac wedyn y rhif lleiaf ar gyfer yr newidiadau lleiaf ac wedyn y rhif clwt neu rhif patch ar gyfer yr newidiadau ar gyfer y patch neu clytiau felly ar gyfer y sylweb ar gyfer yr newidiadau hyn dwi'n mynd I roi yr dyddiad heddiw ac wedyn manylion ynglyn ar newidiadau sef I chwilio ar gyfer y geiriau Cymraeg a'r geiriau Saesneg I gyd
Ac wedyn, dwi'n meddwl ar ni'n wedi cwblhau yr gyntaf linell fan yma. Wedyn, dwi'n mynd i mewn osod yr ydyn A ac efo hyn, ac yr A hefyd, ac hefyd yr pedwerydd. Ond dwi'n meddwl ynglyn ar y trydydd linell, mae'n hon yn dal yn all-sefyll. Felly, dwi'n mynd i symud hon yn ôl i'r rhestr o beth i'w wneud fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i achub y ffel fel hwn. Nawr, ar gyfer y sylweb ar gyfer yr ymwymiad, dwi'n gallu copio neu datblygu y llinell fan yma, ac wedyn ei leidio mewn yn yr gorchymyn, i mewn yn y dwbl dyfnod fel hwn. Ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i wthio yr newidiadau i mewn yn yr cadwfa leol i'r cadwfa ar-lein, sef GitHub, trwy'r rhedeg y gorchymyn git, ac wedyn push neu wthio namin yw ar gyfer user neu defnyddwr, ac wedyn origin neu gwreddyn ar gyfer gwreddyn o'r cadwfa ar-lein, sef GitHub, ac wedyn main ar gyfer y cangen cyfredol sydd yn ei galw main neu prif. Wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydych chi'n edrych ar yr ffeiliau ar yr cadwfa ar-lein, sef ar GitHub, felly nawr os ydych chi'n edrych ar y changelog fan yma, nawr mae gyda ni yr hen dyllangiad heb sylwebau ar diweddaf. Felly, dwi'n meddwl mae'n angen i mi i wthio unwaith eto. Ac wedyn, os ydych chi'n edrych ar y trhelptx.php fan yma, nawr rwy'n gallu gweld mae gyda ni newidiadau diwethaf. Felly dwi'n mynd, mae'n angen i mi ar y cadwfa lleol unwaith eto oherwydd wrth ni'n gwneud yr ddiweddariad i'r changelog.md ar ôl yr gorchymyn git add ac wedyn llan a talnod. Felly, oherwydd hynny, mae'n angen i mi i gwneud yr un peth unwaith eto, sef i rhedeg git add dot fel hwn. Oherwydd nad oedd diweddariadau diwethaf i mewn yn changelog wedi ei archibwyd i mewn yn y git neu y cadwfa leol, ac wedyn nawr mae angen i mi i unwaith eto ar rhedeg y gorchymyn yw commit fel hwn. Dwi'n mynd i newid y sylweb i archib yr newidiadau diwethaf i mewn yn yr ffail yr changelog.md fel hwn. Ac wedyn mae'n angen i agafo y hunain pan ydyn ni'n eisiau i achub unrhyw peth. Mae'n angen i yn gyntaf i cwblhau neu cyflawni yr newidiadau i gyd cyn i rhedeg ac mynd git add dot neu git ychwanegu dot, ac wedyn ar ôl hynny ar yn gallu rhedeg ar gorchmynion eraill, sef fel yr un fan yma'r ymrwmiad git commit namin m, ac wedyn y sylweb, ac wedyn pwyso ar y dodiad, ac wedyn unwaith eto mae angen ni i wthio yr diweddariad diwethaf i'r cadwfar ar-lein, sef git push namin yw origin main fel hwn. Nawr, os ydyn ni'n dychwelyd i'r changelog.md ar yr cadwfar ar GitHub, nawr mae gyda ni diweddariadau diwethaf. Felly, ynglyn ar sut
i blaendeithio gyda'r datblygiad o'r app hwn, gyda'r ystraddogaeth o'r app hwn. Felly, fel gobeithio o'r blaen, dwi'n mynd i ollwng y syniad i'w datblygu union yn y pensaerniaeth o'r adnawddwr gweinydd, yn ytrach dwi'n mynd i datblygu yr app lleol, ai union yn yr iaith rhaglennu golang neu union yn iaith rhaglennu Python. Nid ydw i'n wedi gwneud y penderfyniad terfynol. Dwi'n dal yn myfyrio am y peth, ond dwi'n meddwl mae'r Python yn fwy debygol. Ond o'r foment, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i ysgrifennu ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.